Ay na hapon mga tugang uya po ang mga barata ngunyan para sa aga digdi sa Radyo DCGB. Mga barata marulawas sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DCGB sa mga barata ngunyan para sa aga. Inotuntan barata hali dyan sa luwas. Nasa linya si Jimmy Nasolita. Jim, kamen. Dahil nanawos, dahil nagabot siniya Administrator General Ricardo Bisaya, kung sa ingo niya na pagkaldaw, schedule ko na ini na magbisita sa Barangay Busak sa UAS para personal na mahiling kay ni pag-operate, magpabulos kan bagong rubber tube sa mga irigasyon kung sa ini binugtak nasabing rubber tube digdi sa nasabing barangay para may pagpadagos ang pag-uma kan mga taga-UAS asin libon kung sa hindi nakulang volume kan na tubig na gikan sa Kabilugan River. Sigon kay Congressman Fernando Didi Cabredo, may abiso hali sa NIA Administrator na dahil siya makaka-aparecer dahilan sa may importanteng bagay siyang asikason o niya na pagkaldaw. Kaya sa ngunyan, dahil na nangyari na nasabing schedule asin pagbisita kay ni. Dahilan kani, maalat na sana kuno rin na availability kay ni alagad sigon kay Congressman Fernando Dili Cabredo nasa desisyon na kaniya digdi sa Almay sa pamamayo ni Engineer Luis Baragais kung formalmente i-operate na ang rubber tube kanganing magpuron po na magtaranom ni na paroy ang mga parauma kanawas asin libon. Ang bagong rubber tube kung matatandaan minagi na ini sa final testing, operational na asin functional na, ready na ini na magserbi sa paginin na patubig sa mga irigasyon digdi sa nasabing mga lugares. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasolita, DCGB News. Miaras tanto si Luens Barcena, may dagdag man na istorya. Luens, kamen. Teng duwa-duwang tinabangan ni Congressman Alfredo Pino Garbin Jr. kanako Bicol Party List sarong grupo ni mga irrigators sa sarong barangay sa Legazpi. Ini ipinagunambita ni Garbin sa DCGB News na daining pagduwa-duwang sa iyang dinangog sarong Irrigators Association sa sarong barangay sa Legazpi sa Norteng Barangay na dakulaan pangangaipo asin tinabangan ni Kong Pido na mataawanin na solusyon nasambitan ng problema ninda sa indang pinag-iirukan o kaya sa indang pinagtatrabahuan na mga lote. Asin sigon kay Pido Garbin, magpapadagos na pagtatabang kanako Bicol Party List sa mga Legazpeño asin sa mga maabot na aldaw, kakaigwa na naman ng mga second wave o kaya second wave ka na ayuda para sa pamilya dahilan tanalantop na ang bilog na barangay, mga 70 barangay ka na siyudad kan Legazpi na kung sa sigon saya magpapadagos ini dahilan ini aloy na ining napunan ang pagtabang sa kapwa sa paagi kanako Bicol Party List na naitugdok pa kan taon 2006. Mga dagdag na bareta, ako po si LBB. Miaras tanto si Ans Galero, may dagdag man na istorya. Ans, kamen. Matagos talaga nagkukusugo niyan ang kooperasyon ka ng gobyerno lokal kan Legazpi, gobyerno probinsal kan Albay. Kasi ang mga pribadong sektor may kinaraman sa kampanya sa pagbabakuna kontra sa COVID-19. Ehemplo ko niyan, nangyaring pagbabakuna maan kan Albay Power and Energy Corporation sa mga empleyados sa Albay Asulob asin iba pang mga kaibahan kan San Miguel Corporation dito sa probinsya kan Albay. Apera kayan, ang SM City Legazpi nakapagbakuna man ng 522 ng mga empleyado kan sa indang establishmento tangani na masigurong igwanin ligtas na lugar ang publiko na pagbibisita digdi sa indang mall. Sigon kay Alcalde Noel Gozal, padagos mo na magkipagtabangan ang gobyerno lokal kan Legazpi sa manlain-lain ng mga pribadong sektor sa probinsya kan Albay asin masusunod kan Legazpi tangani mas mapakusog pa asin maakamtan ang and herd immunity sa tuyang kapalimutan. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGP.
Kasubang aga nagabot sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1 ang 582,500 doses nin AstraZeneca vaccine lunad sa aeroplano kan China Airlines. Parte ni kan maabot sa 5 milyones doses ni COVID-19 vaccine na maabot sa nasyon ngunya nakatapusan kan simana. Ang nasabing mga bakuna binakal kan go negosyo sa pangingenot kan sendang founder na si Jose Concepcion. Enot kani 3 milyones doses ng Sinovac vaccine alay sa China nagabot man sa Pilipinas kung sain parte pa manggirara ini kan binakal kan gobyerno kan Pilipinas sa China. Sa agaman, 1 milyon doses ng Sinovac vaccine ang maabot sa NAIA Terminal 2 lunad sa Philippine Airlines o PAL. Nasasabutan kan House Committee on Public Accounts ang pag-aborido ni Health Secretary Francisco Duque may kinaraman sa pigko-kontestar na 67 bilyones pesos na COVID-19 Response Fund. Inibase sa nadiskubre kan Commission on Audit na nagsasabi na posibleng may anomalya sa paggamit kan siring na fundo kan gobyerno para makortaran pagdakol kan kaso nin COVID-19 sa nasyon. Idinagdag pa man niya na talagang naging emosyonal nin marhay si Duque matapos ining magulpinin batiko sa publiko mantang di pa man ini nakakapaluwas ni naakasimbagan. Siyang tinawan doon na natural na maging emosyonal si Duque dahilan sa siring na akusasyon. Bukas ang Commission on Audit na turusan ang nagkaparang requirement para sa annual audit process ka nagkaparang ahensya ng gobyerno. Katakod ini kan napabareta na discrepancy sa paggamit kan Department of Health kan sendang 67.3 bilyones pesos na COVID-19 budget. Sigun kay COA Chair Michael Aguinaldo na dahil sa pandemya, bukas sindang magkaigwanin adjustment lalo na sa mga allowances. May nagkapipira pang Healthcare Workers Association ang nadedefisilan na magkumple sa rekisitos na ipigtalaan kan State Auditor pag-abot sa pagtataon ng benepisyo sa mga medical frontliners sa irarom kan Constitution. May poder ang COA na aramon i-audit asin isettle ang gabos na accounts may kinaraman sa revenue asin receipt asin expenditure o pigagamitan ng fundo o propiedad na ipigtataokan gobyerno o maski anong ahensya. Inabisuhan ni Senate Minority Leader Franklin Drilon si Health Secretary Francisco Duque na punduhon ang pagbasol kaini sa siisay mga persona sa isyu ka na o may kinaraman sa problema sa pagtaon ng benepisyo sa mga healthcare workers na sagkudngunyan day pamanay tatao. Siyang sinabi na dapat hilingon ni Duque ang problema asin na maghanap din paagi kung paano ini maresolveran. Idinagdag pa man ni Drilon na dapat ipagbasol sa ibang problema. Ini matapos na sahutan ni Duque ang mga pribadong ospital na iwan nakaatraso kung kaya di pa na ipapaluwas ang special risk allowance asin hazard pay kan mga healthcare workers. Nangapodan sa gobyerno ang Department of Budget and Management may kinaraman sa paghanap din fundo para sa special risk allowance kan mga healthcare frontliners. Kasunod din kan patakot kan mga union ng health workers na ma-resign sinda sa trabaho kung padagos na maatraso ang pagtataon ng SRA na pinunduhan kay ito kan Bayanihan 1 and 2. Sigun kay DBM OIC Undersecretary Tina Rose Kanda na de basta-basta na papunduhan ang SRA kung daing ipinapautob na laying. Enotang inabot kan Hunyo 30 na deadline ang Bayanihan Law pero daing natawan in SRA ang gabos na healthcare workers. Ang daing na ipanaong fundo na ibalik na kan Department of Health sa DBM. Pero tanawan ni doon ni Senador Sani Angara na pwede pa ining lapagon dahil national emergency status pamanggiraray ang Pilipinas. Pinahimutikan kan mga pribadong ospital ang akusasyon na sindaan rason asin dahilan kung natatanatraso ang pagtokan special risk allowance sa mga healthcare workers. Sinabi ni Dr. Jose Rene de Grano, pamayo kan Private Hospital Association of the Philippines Incorporated, na ang dapat basulon iyon bureaucratic system sa gobyerno kung kaya natraso nin marhay ang pagpapaluwas nin SRA asin hazard pay sa mga healthcare workers. Idinagdag pa man niya na pinugulan kan Department of Health ang pagpapaluwas sa fundo, mantang ani ba ipinaagi pa sa mga local government units kung kaya naatraso ang pagtaunin mga beneficios.
Kinontestar ni Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri ang pagpapaagi sa local government units nin fundo para sa special risk allowance ka mga healthcare workers. Ginibyo ni Zubiri matapos magluwas sa hearing kan Senate Blue Ribbon Committee na daipig diretso sa mga hospital ang nasabing kantidad. Ang informasyon ni Zubiri base sa surat ni Dr. Jose Di Grano, Presidente kan Private Hospital Association of the Philippines Incorporated. Nagkapalamang sa surat na kaipuan pang magkaiguanin board resolution ang LGU bago magbilog ng Memorandum of Agreement. Ang LGU as in hospital as in dispis pa sana may papaluas ang fundo. Nangako man sa Health Secretary Francisco Duque na ramon kaning marahay kasabay kan pahayag na susugsusendang polisiya dapat diretso sa hospital as in bako sa LGU ang fundo para sa SRA kan mga health workers. Sinabi ni DILG Secretary Eduardo Año na pigtitimbang pa kan Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease kung ano ang magiging futuro kan quarantine restrictions sa National Capital Region. Siyang sinabi na pwedeng imantinir ang enhanced community quarantine nin sarupang semana o modified enhanced community quarantine sa god na matapos ang presenteng bulan tanganing ma-maximize ang ECQ sa distribusyon ng ayuda sa mga apektadong pamilya, pagbabakuna siring man, makapahingalo man ang mga healthcare workers na grabe na ang paggal sa trabaho. Siniguro ni Senate President Tito Soto na mabalik na ang session kan Senado sa masunod na semana. Sigun kay Soto, ini maski palawigon pa ang enhanced community quarantine sa Metro Manila na nagpoon kan Agosto 6 asin nakatala na magtapos sa aga. O ngunya na aldaw. Ang pahayag ni Soto kasimbagan man sa pangapunan ni Senate Minority Leader o Majority Leader Juan Miguel Zubiri na magsesyon na sinda poon sa Lunes. Na adit sa Zubiri na tibaad kapuson sinda sa panahon para tokaron asin aprobaran ang mga nakapendyenteng importanteng propesnong lakdang. In kaso palawigon pa ang ECQ, sinabi ni Soto na kung kinakaipuan atab sindang mapoon ng sesyon para dayabutan in curfew ang mga maralaog na staff kan Senado. Matagaman gobyerno ni na 45 bilyones pesos na fundo tanganing ibakal nin booster shots kontra sa COVID-19. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na ang fundo pwedeng kuhanon sa unprogrammed appropriation sa 2022 ang national budget tanganing maggamit sa pagbakalin booster shots. Idinagdag pa man niya na parte ni ka na propwesto nga 5 trilyones pesos na 2022 budget na yon pinakadakulang national budget sa istorya kan nasyon. Sobra 5 milyones na ang bilang kan mga estudyante na nakapag-enroll para sa school year 2021-2022. Base sa latest data kan Department of Education, nasa 5 milyones 177 mga estudyante ang nakapag-enroll sa mga pampubliko asin pribadong eskwelahan, pati na state universities and colleges. Ang Region 4A o Calabarzon ang may pinakadakol na numero nin enrollees na may 603,484. Sinundan kang Region 7 na may 416,107 asin Region 6 na may 412,275 enrollees. Nakapag-resruman ang NCR nin 375,374 enrollees. Itinala ng pagbukas kan klase sa September 13, 2021. Sa maabot na 2022, sa posibleng tugutan na ang booster shots kontra sa COVID-19. Iniyan pahayag ni Health Undersecretary Mirna Cabotaje sa pagsasabi na nagkakaigwa naman na hararom na pag-aadal sa siring na bagay. Siyang sinabi na sinda naglalaom na vaccine expert panel kan gobyerno makapaluwas man na desisyon sa masunod na bulan may kinaraman sa paggamit in booster shots kontra sa COVID-19. Sa ngunyan, day pang rekomendasyon alagad kung tugutan na mangyari ang booster shots, ang tatawanin prioridad iyon mga medical frontliners asinan may comorbidities.
Siniguro kan Department of Justice ang maigpit na pagbantay sa mga refugees as in political asylum seeker bago ini makalaog sa Pilipinas hali sa Afghanistan. Sigun kay Justice Secretary Minardo Guevara, kung mag-apply sa permanent status bilang refugee ang mga hali sa Afghanistan, maaging una ini sa National Bureau of Investigation as in National Intelligence and Coordinating Agency. Ini tangani masiguro na daing anuman na patakot sa seguridad ka nasyon. Igwaman ni Refugees and Stateless Persons Protection Unit ang DOJ na mamamahala sa mga foreigners na naghahanap ng asylum. Magigarumduman na kan mga nakaangel daw, sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na pabor ang Pilipinas na magresibin ng asylum seekers hali sa Afghanistan. Sinabi ni Vaccine Czar Carlito Galvez na plano kan gobyerno na magbakal nin mas dakol na supply nin Pfizer as in Moderna vaccine kontra sa COVID-19 kung istabli na ang supply kay niya. Sayang ipiniliwanag na ang gobyerno mabakal man indakol na Sinovac vaccine para sa vaccination rollout sa nasyon alagad kung igwana nin mas dakol na supply nin Pfizer as in Moderna vaccine digdi na sinda matotok. Sa ibong nalado, nagabot naman sa nasyon ang dugang na Pfizer vaccines alagad day pa rin da easy kung sa ini ipapadara. Ipa-investigaran man kan mga kabayan Black sa Kamara de Representantes sa bigkasabing maanomaliya ang transaksyon sa paagi kan Social Amelioration Program kan Department of Social Welfare and Development na nakapalaman sa 2020 Commission on Audit o COA report. Sa House Resolution 2140-6 na isinumiter kan Makabayan Black sa Kamara, sinugo ng House Committee on Good Government and Public Accountability and Public Accounts na magkondukta ng joint investigation in aid of legislation may kinaraman sa irregularidad sa distribusyon kan DSWD sa SAP na anot nang ibinulgar ni Senador Manny Pacquiao. Nakapalaman sa resolution nasa 14 bilyones pesos na totalmenteng fundo para sa SAP nawawara ang 10.4 bilyones pesos digdi. Sa 1.8 milyones na sub-beneficiary, maabot na sa 500,000 na beneficiary na nakaresubinin ayuda hali sa e-wallet application na StarPay. Base pa sa 2020 COA report, maabot na sa 0.01% sa good 11.48% ang fundong na i-transfer para sa cash aid kan DSWD sa ibang financial service provider arog kan G-Exchange Incorporated, Paymaya Philippines Incorporated, Rizal Commercial Banking Corporation, Robinsons Bank Corporation as in Union Bank of the Philippines. Nadiskubre man sa report na may 135,000 na sub-beneficiary ang dain nakaresebi ng second tranche kan SAP na maabot sa 920,000 pesos pero tag sa database na paid na ang mga ini. Punteriya kan gobyerno na magpaluwas ng digital COVID-19 vaccination certificate sa masunod na bulan. Sinabi ni DICT Undersecretary Emmanuel Caintic na ang ipapasunod na vaccination certificate susugman sa itinalaan kan World Health Organization na rekonosido ka na ibang nasyon. Siya sinabi na mabukas sindanin online portal kung saan duman pwedeng ibugtak ang mga vaccination details. Idinagdag pa man ni Caintic na kung ang mga informasyon na matagama sa database ang inoculation certificate at tulos man na maluwas. Yan mga tugang detalles kay mga baratang unyan para sa agarigdi sa Radio DCGB. Sa pangarakan mga pagriba, Yon Napoli Salado Technical. Kami po ang nagatod kan Barata. Ako po si Francia May Boras. Ako man po si Edwin Terrell na nagsasabing mabalos kang sinong pagantabay. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon.